Oleh sebab niki mari tiang pelungguh niki ade seberajah mati, jenis man mati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakaq meno temate niki neneq. Mate. Itu kehebatan Firaun. Malik semulia apapun jari manusia, hatta nabi ni siq nabi. Bahkan Nabi Muhammad saq paling hebat jari nabi, semaq saq merupakan Sayyidul Mursalin, penghulun rasul, penghulun nabi, bahkan penutup nabi dan rahmatan lil alamin. Dait beliau si hebatne sampun cingakin sermenang wajah Allah. Dakaq meno ninggal dunie masih. Sekaling semame, sekaling senine, sekaling anak, sekaling dengan toaq. Pokok tejari manusie jari tetao ndeq dait tempe saq aran mate. Pokok tejontoqin, tetaoqin siq irup jaq pasti nuah entan mate. Sehingga Allah Taala wah pengandike demen tebacang tilkin teleq kubur tebacian. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Setiap saq tetaoqin isiq irup, apapun aran bentukne, musti ie irap saq aran mate no. Ie rasaq saq aran mate no. Za'iqatul maut. Ie rasaq mate seno, berembe irap dengan mate. Tentu dengan saq wah mate, ie ketaon irap mate. Sengaq dalam kaedah tersebut, "Man lam yadzuq, lam ya'rif." Sai-sai ndeqman ngerasaq, ndeq neman naq ketaon rase. Nah, jari terasaq julu. Mate seno, adeq saq ketaon rase mate. Oleh sebab nike mari tiang pelungguh niki ade seberajah mate, jenis man mate. Sengaq tendikayan siq Nabi, "Mutu qabla an tamuta," base Nabi. Mate ke julu kamu, sendeqman mate saq tetu. Coba silaq teberajah mate. Laguq ie sengke, ie sulit, kaling maraq jeneng potongan tiang pelungguh. Tuan guru, si tuan guru pun belum tentu tao mate, sendeqman mate. Ini, ie memanik Nabi saq ndeq tao gaweq. Laguq mudah-mudahan saq tao lamun teperajah ini. Nah, niki. Muq dalam saq mate niki, ie tao naq tesempurnaqang, teseregepang, tecukupang upaq saq uwah begawean leq bawon dunie. Lamun solah jaq pegaweq, jaq tecukupang jari upaq tisiq nuq solah. Lamun lenge jaq lon tegaweq, jaq tecukupang juaq jari upaq teke merupakan kelengean. Jari, ie pun tebaos siq Nabi, "In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun." Lamun solah jaq gaweq, solah sinaq tebales. Lamun lenge jaq gaweq, lenge sinaq tebales. Dait irup leq dunie seno, basen Allah Taala, ndeq naraq lain adalah tipuan belaka. Nah, oleh karena nike selainan siq Allah Taala jaq ndeq naraq, ie ndeq side, kadang jari malem. Sengaq Neneq wau pengandike dalam Al-Qur'an, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Dait apapun saq araq leq bawon dunie niki, Dait dunie niki dan apapun bentuknya, apapun aran. Fanun, yakni side yang panaq. Laguq ya wa yabqa, saya kekel jaq ndeq niniq side, ndeq niniq taur saki nyentuh kembe-kembe. Wajhu rabbika, yakni zat Neneq side. Base Neneq. Jamaq tetelengok base Neneq ni. Ndeq mebase kene wa yabqa wajhullah, apa niki? Laguq wa yabqa wajhu rabbika, khitab kepada pribadi. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli. Allah. Ampura ya, kami. Nah, niki. Wa yabqa wajhu rabbika, base Neneq. Selagi kekel, ya, yang kekel abadi. Nah, ndeq tao mati. Napi sai kekel niki? Wajhu, yakni zat rabbika, Neneq side. Base Neneq kamu. Khitab mufrad niki, ndeq khitab jamak. Nah, laguq mufrad niki limutlaqil jam'i, ini teparan. Di dalam ulama ilmu nahwu. Neneq side, Neneq side, Neneq side. Nah, menurut pakai selapuq. Tekene. Nah, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, saq ndoyang zat Neneq kamu no keagungan dait kemuliaan. Namun zat Neneq side saq no, ye leq tebaosin isiq Neneq tulak uleq lamun temati. Sai kene menu Neneq? Napi basene? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Nah. Eh, gamaq jiwe irup saq tenang. Jiwa sama dengan hidup. Hidup sama dengan nyawa. Nyawa sama dengan hati. Hati sama dengan roh. Nah, roh bermakna nafsu. Nah, niki mangke empat, selae 25. Ye selae, ye 25. Nah, ye 25. Nah, no, lamun ndeq makna yang kedua. Nah. Eh, gamaq irup saq tenang. Irji'i, tulak, oke. Kembali, oke. Nah. Tesuruq tulak. Mbe leq tesuruq tulak? Dengan saq tenang irup neno. Ila rabbiki, ojok Neneq side. Amin. Nah. Neneq side, base Neneq. Nah, ndeq kene irji'i ila ilahiki atau ilahaka, tidak. Malik kadu kalimat Rabbun. Sangkaq Rabbi tu bekelit, Allah tu besopoq. Rabbi wa Rabbukum Allah. Nah. Neneq tiang, Neneq pelungguh senamian, Allah ye aran. Ye tu besopoq. Rabbi tu bekelit. Nah. Setrum di balon saq no, dait setrum balon saq no, ye bekelit. Laguq setrum sekeq lekan PLN doang. Ini suatu contoh. Kadang jari berbahagia. Dene umat saq mate tu segerepang jari upaq. Mun ndeq naraq lain irup di dunie niki, harta benda tipuan belaka. Nah, laguq ite ndeq taseriq tepite jari sangon tirup di dunie ni. Laguq ndeq tuah bae gamaq ndeq aseriq ite seniq pite sangon tejari irup leq akhirat. Padahal Neneq Allah Taala seno paling julun wajibang tesiq Neneq pite jari sangon telemaq was saq mate. Nah, lamun was selese gamaq kadang jari site pite boyaq jari sangon sewah saq mate, Muq kendeq ke lupaq pete jari sangon irup leq dunie. Mari kita lihat firman Allah. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Adeq pete boyaq ape juaq saq tebeng lemaq wah saq mate leq de sisi Deside Allah Taala leq akhirat. Tepete. Nah, deme naq selesai siq pete seno, dait kendeq ke base Neneq. Lupaq pete bagian jari sangon irup leq dunie. Laguq maraq atur saq julu baruq niki, nyangke telupaq pete sangon sejari sangon irup leq akhirat, isiq tencong anceng pete jari sangon irup leq dunie. Padahal irup leq dunie ite tetipu belaka, teakalang jamaq-jamaq. Laguq lueq ite seniq nyangke kadang-kadang ndeq sering tumputal isiq dasar dunie. Nah, berebutan warisan, berebutan pusake, berebutan kedudukan, jabatan, berebutan pangkat, nyangke-nyangke sanggup telanggar hukum agame, sanggup tenyogok, sanggup temeli, sanggup tenyuap. Nah, padahal irup leq akhirat nu ie paling solah, dait ie tekekel abadi. Nah, sai kena menu Neneq, Nabi basene, "والآخرة خير وأبقى." Dait bermule irup leq dunie senun, akhirat senun, ie irup saq tetu-tetu bagus. Irup saq solah, ndeq terepot, ndeq tesusah, ndeq tesakiq. Nah, ndeq tetoaq, ndeq tekanaq. Luar biase. والآخرة خير وأبقى. Bermula hidup di akhirat itu adalah hidup yang paling kekal abadi, yang sejati, yang sebenarnya. Dait kekal abadi, ndeq tiniq tao mate malik. Nah, ie pun ite seni mate senun due kali, irup pun due kali. Irup saq pertame jari mate, irup saq kedue ndeq tiniq mate. Nah, mate saq pertame ndeq teman araq, mate saq kedue wah saq araq. Sai kene meno? Neneq peringet leq dalem Quran. Nabi basene, "كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون." Kembe jaq ampoq pade kapir ojok Neneq? Base Neneq. Teketuaq siq Neneq. Ape sebab? Ape done gawe jauq? Ape pematianganne? Ampoq pade kapir ojok Neneq. Nah. Base Neneq. Padahal kamu pade mate ne julu, arti ndeq teman anjaq araq tu, bah. Laguq ndeqman nampak, ndeqman senggitan entan araq. Mate tu leq alam barzakh, alam nyawe taoq, alam roh taoq. Nah, tu leq waktu saq araq tu leq alam roh niki mate dengan disenggitan. Pade wah saq mate di dunie niki ndeq mate, ngalih lain dalem kubur alam akhirat. Side disenggitan di bawon dunie niki pe teparan mate. Nah, menu kaye seni teman araq ite telahiran siq inaq amaq leq dunie niki, ie pun teparan mate, ndeq teman tenyataan jok alam saq nyate niki siq Allah Taala. Nah, waktu setaraan rike pertama kali, nah, tun terus bejanji dait Neneq. Nah, "ألست بربكم؟ قالوا بلى وأكن من الشاهدين." Alastu, Apa aku sini? Jari neneq kamu. Birabbikum, jari Tuhan kamu. Jari piaq kamu. Jari zahirang kamu. Jari irupang kamu. Jari mateq kamu. Luas sekali arti birabbikum itu. Luas. Nah. Nimbal tiang pelungguh. Qalu, nimbal selapuq te. Bala, mari merana ne kaji. Pelungguh de kaji, piaq kaji, pelungguh de kaji, pelihara kaji, pelungguh de kaji, irupang kaji, pelihara pelungguh de kaji, mateq kaji, pelungguh de kaji, bahagiaan kaji, pelungguh de kaji. Inaq kaji. Dan seterusnya. Nah. Mudah-mudahan kaji niki jari dengan nyate lemaq te leq alam saq nyate. Ye pun wajib nyata dengan kenyataan side si neneq leq dalem alam saq nyate. Ye pun teparan aran syahadah, syahadatain. Nah, due kenyataan. Nah, due nyate. Leq taoq saq nyate ni, napi nyate? Badan. Mun napi nyate leq badan saq niki? Ada dua, roh dan hidup. Ye pe wajib ngucapkan dua kalimat syahadah. Nah, lamun teketuan si dengan ape je sebab tampuk tewajibang bace dua kalimat syahadah? Harus ite tejai jadi guru ente. Hah? Dong ape ne pedasar julu, lamun ndeq ketuan pedasar, dong berhubung tejari. Nah, ade teketaon saq tepedasar, nu ampun tepedasar. Nah, arti syahadah nu kan pedas kene. Asyhadu artinya aku bedasar. Nah, lamun bahasa Indonesia, syahadah saksi. Asyhadu aku bersaksi. Nah, ngono. Saq nyate no die nyataan. Nah, nah ni isi saq nyate no, mbe to nyata, leq taoq saq nyate. Masyhudah di tempat yang nyata. Napi yang nyata itu? Syahidah. Nah, Allah. Nah, ini kita jadi berbahagia. Dia pun wajib baca dua kalimah syahadah. Sehingga syahadat itulah kalimatu haqqin alaiha nahya. Wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu, insya Allahu ta'ala minal amin. Amin. Nah. Ya, kalimatu haqqin alaiha nahya. Kita hidup. Wa namutu, kita mati. Wa nub'atsu, kita dibangkitkan kembali. Nah, kalau kita hidup dari kalimat yang bagus, nah, kalimat yang benar, mati dalam kalimat yang benar, dibangkitkan dalam kalimat yang benar, amanlah kita dari segala siksa neraka. Nah, minal aminin, engkau tergolong orang yang aman dari siksa neraka. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Oleh sebab itu, kita disuruh, diperintah oleh Rasulullah untuk siap mati. Nah, maraq misal tiang pelungguh niki yaq roah. Tentu sendeqman roah yaq tepitit, yaq tetaring. Tepiaq jaje, siapang jari kandoq raun. Napi yaq mauq jaq nyandang yang cukup atau ndeq. Nah, saya tepesilaq. Nah, niki sudah disiapkan sebelumnya. Sendeqman mandang roah. Nah, meno kaya niki sendeqman mati, kita siapkan untuk bekal untuk mati. Nah, ye betebaikin si Nabi, "Ista'iddu lil maut." Siap sedia engkau untuk mati. Apa yang kau persiapkan? Tentu ite seniq niat persiapan saq bagus. Saq solah. Nah, niki, ye pun tesuruq barong-arong siq neneq pite barang saq solah, saq bagus. Nah, saq merupakan kebagusan pada diri, kebagusan pada keluarga, kebagusan kepada masyarakat, bangsa, dan negara. dan makhluk lainnya. Nano. Ye tesuruq siq Allah Taala, wal suruq 34, fastabiqul khairat. Pada berlomba-lomba kamu itu untuk mengerjakan pete nal gawe kebagusan, kesolahan. Nah, no, silaq. Oleh sebab niki silaq. Tiang pelungguh niki tetiang contoh siq Neneq. Timaq solah barang senoq serte halal, laguq anuq side ndeq tao kaken. Contoh, nasi. Solah, halal, laguq alurang bangsu. Melene kelor me bangsu. Nu baruq neme bangsu. Kandoq bangsu. Nah. Apalagi saq mule nuq kakaq ndeq masak. Anu bebangke, ya tegemes lalo kaq. Darang. Ya raunang. Silaq. Sedangkan kenan tan ragi nu solah bagus ni, laguq talurang bangsu. Ndeq de kelor. Apalah artinya? Dait tekelor mangkin, tetadamaq jok biwih tesuap laguq de anget mude luaq. Araq manfaat. Di sini mesuk. Nah, di sini araq sarin makanan terus tamaq jok awak. Ye pembase dengan soal. Lamun tedengah pengajian, dengah nasehat, anu mutamaq telen, gamaq baik tati, uni dengan soal. Ndeq tetamaq doang, ndeq biwih laguq ndeq telen. Artinya, jangan kita dengar pengajian itu, tetapi kita tidak laksanakan. Jangan yang mengajar ngaji itu hanya mengajar doang, tetapi dia tidak pernah melaksanakannya. Nah, ye duit laluq mangkin. Ha. Ceket pengajahan laguq ndeq negawi. Ceket tesuruq dengan gawe pegawean solah, laguq nie sendiri ndeq suruq di. Nah, silaq. Sai kene menoq? Neneq. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Ape taoqne suruq dengan gawe pegawean siq solah? Laguq kamu jaq lupaq riq suruq riq gawe pegawean siq solah. Padahal di dalem saq besuruq nuq ni base Neneq, ni base Nabi, kitab lo tebace. أفلا تعقلون, ape ndeq kadu agame? Ape ndeq beragame? Mari. Lamun tetu-tetu beragame, silaq temulai leq diri sendiri. Adeq kite seni wajib suruq diri tejuluq. Sediq teman suruq dengan. Nah. Ye pun tiang pelungguh niki amar ma'ruf nahi mungkar niki fardu ain. Ndeq napi sembahyang, puase, zakat, haji doang fardu ain, ndeq. Suruq dengan gawe pegawean siq solah, besuruq gawe pegawean siq solah. Amar ma'ruf, nahi mungkar. Besuruq gawe pegawean siq solah. Balaq begawe pegawean siq mungkar, saq tetegah, saq terlarang. Paling tidak suruq diq tegawe pegawean saq solah, balaq diq tegawe pegawean saq lenge. Baruq ayat saq suruq diq wajib hukumnya. Gawe pegawean siq solah. Mangkin tesuruq tejaga diq lekan gawe pegawean siq lenge yang membawa kepada api neraka. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Wajib hukum jaga diq kamu no. Lekan sikse nerake, dait keluargene. Mbe ye keluarge? Penglihatan, pendengaran, penciuman, pencicipan lidah, sentuhan tangan, pegangan tangan, sentuhan badan, dan kemaluan, dan kaki. Ini dia keluarga. Anak muslim, anak niki jangan nafsi-nafsi. Nah, lemaq hari kiamat ye tepelai te seni lekan seni anak. Nah, يفرون. Nah, من أخيه, lari dia dari saudaranya. Dan ummi wa abi, dan dari ibu dan bapaknya. Ndeq araq tanggung jawaban ya, hari kemudian tidak ada. Nah, oleh karena itu ahli tasawuf mengatafsirkan ahlikum itu adalah penglihatan, pendengaran, hidung, mulut, tangan, kemaluan, kaki. BJKD begitu. Apa nu haram atau nu halal? Perengah ni, perengah dengan ngumpet atau dengan ngaji? Silakan. Irung saniki siruk dengan saq kanggo atau ndeq? Atau saq haram? Nah. Biwih niki kadu depuniang zikir, inget Allah atau inget nasihat dengan atau nyumpaq nyenaq? Fitnah dengan. Ime seni kadu besedekah atau kadu empuk dengan atau bait boin dengan? Mari. Sebab apa? Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidi wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksi. Itu satu. Dah. Ya. Lamun biwih niki ane jait, sengaq di dunia niki, ie lekaq kotak lonto gaweqne biwih niki. Mun saq jari ngeraos, imen tiang pelungguh. Saq jari saksi, naen tiang pelungguh. Napi wah tegawe? Apa seorang diri atau araq kancan? Tetap dia akan menjadi saksi, kaki niki, tangan berbicara. Sila. Ie bongkaq tebae gamaq ite ceniq, ie akalang ati. Ndaq tebae gamaq ugung ati. Sengaq ndeq ite ceniq akalang neneq, ndeq ugung neneq, ndeq ugung dengan beriman. Laguq ite akalang diriq, ite tipuq diriq. Apakah kita tidak punya akal? Hah? Sengaq neneq bebase. والذين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Dan orang dengan sano anggap diriq nie akalang neneq, dait akalang dengan beriman. Padahal dengan seno ndeq nakalang neneq, ndeq nakalang dengan beriman. Laguq nie akalang diriq. Sengaq nie ketaon ndeq entan bang akalang. Ndeq teketaon siq dengan saq beriman neno ngakalang. Laguq nie akalang diriq. Sengaq nie ketaon ngeri entan ngakalang. Ayo. Uli lamun ndeq ketaon diriq entan ngakalang, jari ndeq seno bedose. Laguq coba oke dulu. Hah? Ayo. Lamun dengan sehat pikiran pasti ketaon dan iriq ngakalang dan berhubung dan lain sebagainya. Ini keadaan jari sebab bahagia. Oleh sebab itu, jangan ngakalang, jangan suka poloq-oloq dengan. Ndeq tekanggo poloq-oloq batur. Pada hakikatnya itu oloq dol diriq. Allah sudah jelaskan dalam Al-Quran. والذين يستهزئون الله والذين آمنوا وما يستهزئون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ayo. Dait dengan-dengan saq mengoloq-oloq dengan menoloq Allah Taala, dait dengan beriman, unin paran diriq. Laguq padahal dengan seno ndeq noloq neneq, ndeq noloq dengan beriman, laguq nie oloq diriq. Sengaq ketaon diriq, ndeq oloq dengan. Laguq nie ngoloq-oloq, laguq nie oloq diriq sebenar. Apakah mereka tidak menggunakan akal pikiran, menggunakan agama? Mari. Hah? Itu sebabnya mari kita coba koreksi diri kita sendiri. Nah, mari kita ajar diri kita sendiri. Ndeq ite ngajahang doang laguq ndeq tuah ajah diriq. Nah, ie pun tesuruq ite seni, adeq tengiring jawab bercermin pada diri kita sendiri. Nah, Rasulullah pernah bersabda, "Jasaduka kal mir'ah, fanzur ila mir'atika." Badan engkau seperti cermin, seperti kaca. Coba bekaca ke awak mesaq. Mari. Wah, teseliqang diriq, leq awak de mesaq. Dendeq, nah, semeton jari tiang pelungguh niki dengan alim gande, noh, gitaq ni. Sing gitaq dengan doang, nyepuk girang wah, deh, dah. Hah? Coba saya dengan gitaq diriq dulu. Sehingga ite tenikayang di sini ada adeq bau siq gitaq diriq. Nah. Hadis saq baruq niki timbul leq manik Allah Taala, napi basen Allah Taala? Balil insanu ala nafsihi basirah. Balil insan, bahkan bagi setiap manusia, apapun agamanya dan apapun kedudukan jabatannya, dan apapun kedudukannya, ala nafsihi, terhadap diri pribadi sendiri, basirah, adeq mampu gitaq diri. Hayo. Ayat niki semakin jelas. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan pada diri kamu, apakah kamu tidak lihat? Mari. Inilah yang dimaksudkan dengan firman Allah yang tadi, "Irji'i ila rabbiki." Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Radiyatan, yang suka, mardiyatan, dan nyukakan. Radiyatan mardiyah, suka dan menyukakan. Hah? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, dan tame ke gamaq ojok kelompok panjak kaku, dait tame ke jok surge kaku. Lamun ite ndeq teman jari panjak Neneq, ie pun tesuruq tame jok kelompok panjak Neneq. Masih tejari panjak setan, dunie, hawa nafsu. Ndeq teman jari panjak Allah Ta'ala. Ayo. Sehingga lamun tejari panjak Allah Ta'ala, pasti kita sembah zat yang bernama Allah. Itulah jalan yang lurus. Wa'buduni, hadza siratum mustaqim. Hah? Sembahlah olehmu, ni akan daku. Hadza siratum mustaqim. Inilah jalan yang lurus. 17 kali sejelo semalam nunas petunjuk jok Neneq. Adeq saq tepeni jok gamaq jalan saq lembon, jalan saq lurus. Laguq nyangker temati, ndeq tiniq dait te. Sehingga ite ndeq tao ketuanan embe langan saq belurus nu. Sementara Allah Ta'ala wantah bebaraq, "Sembah aku, itulah jalan yang lurus." Laguq ite lueq sembah setan. Nah, sampai diingatkan oleh Allah dalam Al-Quran, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Apa ndeq Allah bejanji kamu pade, "Hei, anak Adam," base Neneq. Nah, kene manusie make enggan karang, pokokne anak Nabi Adam, wah. Apapun agamanya. Bahwa engkau tidak akan sembah setan, unin janji. Nah, sejati setan itu musuh kamu terpedat. Musuh setan itu terdiri dari jin dan manusia. Nah, minal jinnati wal, itu jin dan manusia, itulah setan. Muparan kene singgitan. Nah, lamun gawe pegawean setan, manusie setan taq jari. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, sengaq setan senoq nyake pendaq sembah isiq dengan sembahyang. Kelueqan ite seniq sembah setan. Sehingge nentutang ente siq setan waktu ente saq sujud. Nah, napi bae dalil lan tantaq pendaq setan anu tesembah? Laguq ape dunie ni pendaq? Nah, Nabi bepengandike, "Inna syaitana qad ya'isa ay ya'budahul musallun, walakin fit tahrisi bainahum." Setuijati, setetu-tetune setan seno ie pendaq tesembah isiq dengan saq sembahyang. Laguq tun dini pendaq jaq pelagaq kamu pade. Ite pade ni tepelagaq. Nah, sengaq lamun araq semeton jari, Kak. Nah, adu domba pelagaq batur, ie wah setan no, nyate atau ndeq? Pedas atau ndeq? Pedas kan ojek turut, oke, mele be tepelagaq. Ayo. Ini. Sekarang Islam sedang diadu domba. Sesama Islamnya oleh setan-setan yang timbul dari manusia yang mengaku diri seorang muslim. Nah, jelas. Wah, saniki tiang pelungguh niki bertuhan menjadi hamba apa? Hamba kemauan kemilik. Tuhan sudah bilang, "Ara'aital ladzi man ittakhadha ilahahu hawahu." Ape ndeq seriqan, pedasan, ingakin, serminan Siq pelinggih senamian, dengan-dengan saq jarian jari neneqne adalah kemeleqne. Ite turutan kemeleq. Padahal lamun ite seni bau side perangene kemeleq, kendeq kemeleq saq lenge. Hatta solah doang laguq berkelebihan. Nah, kita dilarang. Apalagi saq lenge. Nah, lamun bau siq tandaq kemeleq niki, ndeq wah endeng surge. Ndeq endeng surge. Pasti surge tedikoleq siq neneq. Sai kene neneq? Mana dia? من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ayo. Sai-sai pun tanpa kecuali, saq takut ojok neneqne. Nah. Dait andek engke nafsu senu lekan kemeleq, maka setuwi jatin surge jari taoq nonton. Ayo. Ini. Masya Allah. Laguq ite ni melen besiaq turutan. Melen pelit turutan. Melen ndeq saling demen turutan. Melen raosang dengan turutan. Melen inem berem turutan. Apa tidak bertuhan kepada kemauan? Nah, oleh sebab itu kita yang dinakapan berjuang jihad seperti mati-matian adalah melawan nafsu. المجاهد من جاهد هواه, manik Nabi. Bermula orang yang betul-betul perang sabil adalah perangi kemauannya. Silakan. Ini. Sengaq lamun tah mate jaq, sesal kemudian tak ada artinya. Silaq. Sendeq mate, silaq kegunaan gamaq irup saq masih niki. Untuk sama-sama mengerjakan kebagusan. Nah, soal berbeda pendapat, berbeda keyakinan, berbeda tuan guru, berbeda organisasi, berbeda paham, kanggo neno. Ndeq ye lantaran tepade saling wade. Nah, Islam no araq 73 pecahan. Laguq selapuq ndeq naraq ye ndeq tame nerake. Enggak ndeq tame nerake dengan saq turut Nabi Muhammad. Nah, الإسلام ستفترق إلى 73 فرقة كلهم دخل النار إلا من اتبعني. Jelas-jelas Nabi mengandike. Bermula Islam seno yaq engke pecah. Jari 73 pecahan. Nah, selapuq ndeq naraq ndeq tame nerake, kecuali sai saq turut aku, ie yaq tame surge. Mari. Wah, turut Nabi. Nah, silaq. Nabi dakaqne tepeleng belong, ndeq nuah meli jok dengan saq peleng belong nane. Doa kadu saq selamet dengan seno. Ayo. Nabi yang tesogoq isi harte bende gagang karaq. Pokok engkah enggak adeq betelah gawe siaran agama Islam. Adeq betelah gawe siaran sembahyang lapun dinge. Dan yang tepetang dengan nine seinges-ingesne. Yang tepiaq jari datu disiq Nabi, datu. Dakaq meno ndeq mili. Silakan baca sejarah. Baca hadis. Nah, dong ite jari malah kirim proposal. Nyogok tadi saq mauq sisi proposal. Apa iya kita ini? Nah, separan rik jadi umat Nabi dah. Masih jadi umat setan itu ni. Masih jadi umat hawa nafsu dunia. Ndeq demen jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengiring beliau. Sila. Beliau kejalangan. Laguq saq naraq lebih sekeceq. Ndeq mesarian, ndeq tirem semalem-malem nu, lamun ndeq man, lalu bau siq pekendeng, siq saq keloran senu. Pengite jandi. Malah lamun pebeng dengan berutang, adeq saq nganak BKP, kan? Nah, malah araq dengan piaq masjid nane ni jiwa. Ya masjid isiq kepeng tepenganak. Ah, hukum masjid saq tepiaq no, najis hukumnya. Hah? Sebab apa? Kullu qardin jarra naf'an riban. Nah, setiap-tiap utang piutang yang menarik manfaat sekecil apapun, maka itu adalah riba. Haramallahu riba. Telah mengharamkan oleh Allah itu adalah riba. Setiap barang haram hukumnya najis. Hah? Ayo. Ini kadang jari berbahagia. Pokok selalu nyari masjid. Na'udzubillahi min zalik, summa na'udzubillahi min zalik. Mudahan saq ndeq araq deriki jasa anak nggih. Setiap masjid isiq kepeng tepenganak. Berembe Pak Kadus? Nah? Allahu Akbar. Walillahil hamdu. Nah, ini kadang jari berbahagia. Oleh sebab itu, silaq mati niki ya tetep utai. Kadang jari selamian. Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, base Neneq. Sejati mati lian pelai, maka mati kancane bedait. Mbe-mbe nina besebut, mbe-mbe nina beroat. Pasti ne bedait isiq mati tutuq. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Mbe-mbe taoq ya besebut. Mbe-mbe nina pelai, mbe-mbe tendok. Nah, pasti ne tetempuh isiq mati, walaupun araq leq dalem gue, saq ndeq bedoe loang. Saya ada catatan mati, ndeq mau berembuk. Ane besebut ke dalem deri, mane, mane tempat dia. Sang ndeq demen jago cucu pasti ane nuke mati. Ayo. Mulai menara sikitnya tu dalam menapun, insyaallah. Ini nana irup. Nah, meno. Laguq mun ndeq araq oksigen jaq berembe. Dalem mandoq ada ni kali minggu atau beda taoq saq ninggal dunie taoq. Niki bagian surat tadi, niki taoq. Oke, ya. Ninggal dunie lantaran kali minggu tu ke dalem derita nganti selemetan. Mun ndaraq hak uduan karing. Mun ninggal dunie. Baik kembe. Nah, nggih. Niki. Nah, itulah kadang jari berbahagia. Mawanan niki dawek gamaq, kadang jari berbahagia. Nah, adeq cukup gamaq mate senoq jari peringet. Dait lamun ndeq tao peringet diriq, ndeq tao ya terimaq peringetan keisai. Nah, lamun ndeq tao robah diriq, ndeq tao robah si neneq endah, ndeq mele. Sangkaq itu robah diriq silaq. Oleq lenge ojok solah, oleq males jari rajin. Nah, oleq bejigar jari pacu. Nah, menoq. Dari girang ngakalan jari polos. Ndaq tuah saq girang polos, mut ngakalan jari paling menir. Nah, maraq unin dengan bagian pelau, wah tante ketuan, laeq niki gileq kawo tu tante ketuan. Dasan diriq araq ni tentang gara-gara mezakar araq ni ke 3 taun beturut-turut. Bilang bulan, 3 taun. Mut tante ketuan. Nah. Ngelonsor ruane. Ndeq kaq solahan pengonos penggoroh maling ndeq penggoroh onos tengguru. Ane solahan senah onos penggoroh maling ndeq pengonos penggoroh tengguru nike. Engkah jari tengguru, maling ndeq jari. Maling engkah jari maling ndeq tengguru jari. Solahan nike. Ah, lamun menonjak bagus. Nah, nano, ya kena, bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. Mbe paling lenge dengan saq wah tesaduq, muq jari engkah tesaduq. Saq solah mbe dengan saq mule ndeq tesaduq, jari tesaduq, jari solah. Ye kena nano. Masya Allah. Laguq nane ite taoq teke jam, menit, detik, jelo, bulan taq mati. Ndeq teke taq, iye, pun mele pacu doang. Laun nyangke lut bejigar, pun mati. Nyangke lut sirik, pun mati, mati neneq. Na'udzubillah min dzalik. Ye pun araq aran husnul khatimah dait su'ul khatimah. Nah, silaq. Mun silaq tengiring serminang. Berembe-rembe kaling dengan, wibawan dengan, tetakut telilaq dengan. Ade luar biase, demen sekarat mun tajah kalimat la ilaha illallah. Eh? La ilaha illallah. Ingat-ingat, Tuan Guru, muni kene guru. Si murid saq paling bodoh. Sedangkan dendeq sombong lalo jari Tuan Guru, baruq jari Tuan Guru, boleh sombong. Lemaq demen sekarat tajah si murid saq paling bodoh kalimat la ilaha illallah. Hah? Angke melo ndeq tahu laguq nonong. Teperinget, saya teperintah di sini Nabi. Nah ini. Nah, itu teperinget. La ilaha illallah. Guru, diinget-inget. Nggih. Nah, sengaq ite pajak sisi Nabi kene laqqinu mautakum la ilaha illallah. Ade ajah isi kamu pade dengan saq nyangke lalo tempuh dait sekarat leq mate no, kalimat la ilaha illallah. La itu apa, ilaha itu apa, illa itu apa, Allah itu apa. Ye tekene no. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Kalau kalimat la ilaha illallah itu, nah, yang pun ndeq kene kalimat la ilaha illallah, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar olehmu dengan saq mate, la itu apa, ilaha itu apa, illa itu apa, Allah itu apa. Nah, sebab apa? Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun, manik Allah Ta'ala. Apabila dateng nyawe ni irup itu leq bacot, tatkala nunduk pedas ya kita. Siapa yang datang, dari mana datangnya, apa ajakannya? Ye tekene la ilaha illa Allah. Nah, silakan baca sebuah kitab karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, namanya Mukhtasarun Jiddah, Mukhtasarun Tazkirah, itu namanya. Nah, soal nite ni ketawa deh, la ilaha illallah itu kalimah. Nah, sementara kita ini apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang dari Allah, akan kembali kepada Allah. Kita datang dari Allah yang mana dan akan kembali kepada Allah yang mana? Nah, ini yang harus kita hayati. Nah, ye pun ndeq kanggo ite saling wade, ndeq kanggo saling inaq, ndeq kanggo saling peliti, ndeq kanggo ndeq saling sapa. Bagaimanapun salahnya seseorang itu, wajib kita maafkan. Dia minta atau tidak, kita wajib memberikan maaf. Kalau jadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Nah, niki kadang jadi berbahagia. Nah, itu. Oleh sebab itu, mari kadang jadi berbahagia. Wangka niki sesugih-sugih manapun, bagaimanapun manusia, sampai kapal penuh lapangan terbang. Laguq pintil kapal pun juaq ndaraq yang jauq mati. Pintil nampung. Ndaraq teselesang tulis bokot, ndaraq. Montor selendang, pintil montor pun ndaraq teselesang leq bokot. Kepeng nyampe pire triliun leq bank. Araq 5 rupiah ndaraq tesobokang leq kereng. Ayo. Itu orang kaya. Tanah ganggang galuh nyangke ribuan hektar. Nyangke kapal terbang siq keliling tanah, siq galuh. Laguq lamun mate, hanya 80 senti kali semeter 80. Ye taun tetumput, but tetalek. Lawang ndeq araq, jendele ndeq araq, lebih baik kemerembengan. Nah, bayangkan. Sedangkan bale doang bedoe kace, bedoe jendele, perlu gamaq kipas angin. Ayo bayangkan. Laguq mangkat tesombong lalo dengan kekayaan di dunia ini. Nah, lamun tetu-tetu orang beriman mari. Nah, piaq masjid adeq ite mesaq piaq masjid lamun sugih. Nah, lamun ni piaq masjid kadang-kadang mun saq sugih no mele piaq jari ketua panitia, adeq jadi nyugulah. Kakan penyugun dengan. Hah? Ya, tiang wah tiang dait haji, belanje leq toko, deriki leq Cakra laeq. Nah, tahun 76. Nah, beli bahan bangunan masjid. Oleh Lombok Timur, aku dengan sini. Lalu neng ketawa ke tiang. Tiang nyangke lagi jadi pembohong waktu nu. Lalu alhamdulillah, dia kuat berhubung. Pembohong dari nare lah, pemborong mana. Ya, istri tu beli ke. Mungkin dia dah becuru. Petae kita dia duit janji nak sin belanje. Sin belanje 15 juta. Musuruq gitu kena petae ke 17 juta. Terus 1 juta yang getih sini. Anak dia haji apa jari dah? Haji apa jari dulu? Ya jelas bantut bukan mabrur. Apa bahan masjid membeli lu? Niki toko majaran di Cakra lain. No. Masya Allah, naudzubillah min zalik. Nah, lamun haji kira menonton begawean, kali ganti haji malik yang pertama tu maraq nikah, pika dari jadi panitia masjid. Lawan dia jadi panitia, panitia jari ni. Ini yang sungguh saya herankan. Itu kekayaan. Nah, terus masalah wibawa. Nah, wah masih di dunia aja. Nurgehe, assalamualaikum, Raden. Nah. Oh, lamun ada Nurgehe, assalamualaikum, dia tekepak. Manusia tetakut telila. Lamun deme naran telebok li kubur sedung mut kairan tanah. Kau ya dah kena tapi assalamualaikum. Mut gede hemo. Kairan tanah mut gede hemo, tidak panas tu. Ayo. Dah kamu nu makan sombong lalu di dunia sini gara-gara dia masih jalan lalu Raden mah. Apa jadi wat baru dah basong. Dia milik betabik dengan. Akhirnya tu Mekah tahu lalu-lalu haji. Kau ya nak wah Nurgehe Raden, ketebak otak pun lekak. Lalu kamu makan tenang lalu no. Maka datang di balik yang sombong dan ada kerian. Nah, yang jande, yang ketadek sila, yang lengkak ke sila. Nah, insya Allah mudah-mudahan ndeq kan sapa dengan gedek, apalagi gedek. Sak ndeq, insya Allah. Nah, sehingga sekarang selalu berajah di Mekah Madinah. Lamun leq Madinah masjid, lengkak Suryawarman. Lamun leq Mekah, la ilaha illallah. Nine, wa mame, ya kanak, ya muda, ya toaq. Nah, lengkak karon. Nah, dah kak meno istighfar, borok teh. Beli lo dah sih, kejaga pun sudah lana dengan seni, lengkak karon tu. Maka datang balik ya coba kan. Nah, mun lebih-lebih kocet, perhatian bete je dengan seret, dengan, oh, nuntung kocet ini, betul, biar jadi langan. Nah, ini satu contoh. Nah, sila kita ini nampu bapak-bapak haji kan. Nah, si manja syekh, si syekh non. Duh. Sebuah cara murid, nah, jaga itu. Nah, ini tangan itu lah. No. Masya Allah. Dia tanda tuji saya alim dengan saya, dia tuji. Nah, menu alim menjadi dengan sunnah aliman setan. Atasan kedudukan dengan atasan kedudukan setan. Lamun nak bawaan kedudukan setan, jadi ini baik tunggu dia dengan. Nah, itu katanya berbahagia. Oleh karena itu, mari tiang pelungguh niki, adeq sadar entan taq ngiring mati. Muq mati seno, ite tepuh kiamat. Al mautu kiamatun, faman mata faqad qamat kiamatuhu. Bermula mati seno kiamat. Sai-sai wah tedait si mati, wah taq nganceng, wah kiamat seno. Ane mu terimaq, bele lemaq, insyaallah. Solah ya, solah ya tedait, nenge jaq. Nah, nenge ya tedait. Mudah-mudahan saq pade solah penempur pendait. Dait yakin lamun dengan Islam jaq menurut ajaran Islam lah. Nah, saq dait kesiq tiang saq bau mabudu. Nah, selame ndeq sirik sekutuang Neneq, berembe-rembe ruen dose, yaq tame surge, laguq maken besi, seno lueq anjaq tai, nuni ngoneqan, seno tunuq juluq. Uli. Uli, lamun tai doang araq jatuh burung, seni tao bersih, beh, jatuh nerake seno, enggak? Ane silaq, coba deh, serian dengan itu pande. Uli ndeq naraq, dengan ya piaq batik yang dipetunuq entan awis pepet. Ute pantok julu ade selalu tai, sengitan besi. Laguq nane mun ndeq naraq besi, netun tai doang, ya dobeh jari api. Nah, itu ya namanya orang syirik tidak dapat diampuni Allah, kekal abadi dalam neraka. Naudzubillah min zalik. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، شيء لله لهم الفاتحة. ثم الفاتحة خصوصا لروحين صاحب هذين الحاجة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم